po latowe łozwożani. Łyńskiego roku, 2 lata temu nazad, i można jest jakieś wszystkie bajali, że nie ma rychtycznego lata. Chociaż mądroki sztejcnom tu plikują, co idzie już wartko kunom ocieplenie klimy. A my się zdo co taj pcin, co prawda, bo tyż nie zweksluje tego latośny lipiec, we którym niektorym naistochica i skwara poładziła westelnie dopoić. Ja bez ostatnio łozim 9 lat cięgiem pisał o roztomajtych micy i chwalach, o sprawią szpasobliwe geschichty, wsiepuja kajnika i wice, ale róż chciałby rzeknąć coś słusznego i ze całką powogą. Lato było gorkie i to mnie się nie chciało koncentrować, barzy miały rod legnąć na ligę sztulu i medykować o niebieskich mandlach. A co mi do palicy wlazło, do teroski, to przeciepna, na papier i tela. Wiecie, procno nam się pogodzić ze myślunkiem i że życie nie ma żadnego cweku. Toż ty same fertich uwierzyć w lece, jakie wyłożeni, w które skazowałoby istnienie jakiegoś ordnągu we wszechświecie. A to ci jest, Razinku, cel wszystkich religii, wszystkich konfesji, desperacko próba przełożenia tego, co się dzieje na świecie, na cosik do wypokopienia i harmonijnego. Ku temu ciągnie też całbrowne medykowanie obecne w naszym każdodniowym życiu tela, co ostowo one opora zdziebli niżej niż skomplikowane, oficjalne religie. Hej godą o całubrowanym medykowaniu idzie mi o te wszystkie dzieckowe kosztiki myślowe, na które my się wszystkie dowomy z wolą. Na ten przykład większością my wszystkie wierzymy we horoskopy. Co więcej, miarkujemy, że mocka śnieg jest szkryflano w te pędy bez ludzi nie mających anongu o astrologii, a w roztomajtych cajtongach jest taki, że kiedyś autory horoskopów znieszkorzali, wrealizowało się do numeru lecę jakie horoskopy załońskiego roku. A jednakowoż sobie radę, jeśli bez supal przeczytamy jakoś optymistyczną wróżba dla naszego znaku zodiaku. Pod tym względem somenikę dziecka. W naszym dzieckowym poczukowaniu ordnągu i pocieszeniu osobliwy plac zajmują roztomajte dęgi. Niech żaden mi sam dzisiaj nie twierdzi, że nigdy nie przywiązywał wagi do roztomajtych cufali i nie miał z nich pociechy. Mom passa, znaczy się mu mazel, godomy przy szkaceniu albo inszej drzewe karty i staramy się wycyckać do ostatka dopisujące nam szczęści i darzeni. Będzie się no sam fajniście mieszkało, bo budunek ma ten somną, który wisiał nad einfartem chałupy mojego dzieciństwa. Edukujemy się w duchu, bo nie mamy łopowogi powiedzieć tego głośno. Po paru miesiącach zuchtaniu za nowym pomieszkaniem. Przytrafiają się też i znaki negatywne, na ten przykład zły anung przed jakąś rajzą, z tego, co w ostatnim tygodniu przed naszym Ausflugiem rozpraskły się na świecie aż 3 fligry. Niskorzy okazuje się, że mazel we kartach się wartko skończył i mocka przegrywamy i że to je blank, te nowo najęte pomieszkanie jest też okropicne i że puszczamy się w rajza i nic złego na szczęście się nie dzieje. Ale to wszystko blank ci nas nie dziwuje, bo tak prawdą blank my we te fleki i belafastry nie wierzyli, a jednakowoż jaki też to sztramski jest ten całbrowny pomyślunek, który dekuje się za naszym baczeniem, jak srogo jest nasza potrzeba szukania, wytuplikowaniu dla chaosu istniejącego we żywobyciu. Znajdzenia karty, która dozwolałaby nam znaleźć druga we ciemnościach. A my sztyc jednym cięgiem kręplujemy się do roztomajtych dyngów, do roztomajtych znaków. Kuplujemy szpagatem roztomajte tajle rzeczywistości, co by nasze życie nie zękło się we całkowitym chaosie. Cychujemy bździnami, łociupinkami naszego cesta we złowrogim świecie. No i szpasowniejsze, że ta nasza słabość do roztomajtych dyngów przejawia się, jak mi się zdo, zaobyć we sercowych zachach.
Może mnie dzieje się tak beztuż i że miłość i spodobanie same wesia przynależą już do tego całobrodnego myślunku. To też kiedy poznawamy kogoś, kto nam się podoba, ogromnocno Boga przywiązujemy do najmniejszych bali bździnek, kuplujących nos z tą osobą dla każdego cufalu, który nas ku niej zbliżą. To niesamowite, godomy. Jeśli możesz uwierzyć, że za bajtli mieszkaliśmy na jednym zidlungu, chociaż w ten czas blank my się nie znali. Albo też inaczej. To nie do uwierzenia, niewymówne, rządzimy kiedy miarkujesz i że mamy tej samej sorty auto. Można też i tak. To ci jest osobliwe, fantastyczne, rządzimy. Godołek ci, godałach ci i że ona do mnie zaglingała. Razinku w tym łokamżyku, kiedy ją miała zaglingać do niego. Każdy bali i najmniejszy cufal, a jeśli dobrze pozuchta, zawdy się jakiś ich znajdzie, wydawał się nam niesamowity, nie do uwierzenia i fantastyczny. Każdy jest bezspornym dowodem, że są my dla stworzone i że losno zesia stykną i że przeznaczeni istnieje, chociaż blank do teroska nie chcieliśmy w to wierzyć. I skorzystną rzeczą we wielu trefunkach pokazuje się, co te nasze mniemane przeznaczenie sztinkruje i że związek nie jest wydarzony i Liebschaft, nasz romans, wartko jest fertig. A my za rozinku na szlak przepominamy o tych znakach, które kiedyś kazali nam być do kupy. Przepominamy, co kiedyś wierzyliśmy i że ten nasz związek był zapisany we gwiazdach i bez sołki czas juzaj są słuszne. Aże do momentu, kiedy juzaj gipciej zabije nam serce i juzaj napoczniemy szukać roztomajtych znaków i krymplować zesia knoutlikami roztomajte elementy rzeczywistości. Eugen z Pnioków.